и довзар тезета хиллачарна кхачам бу элира. Дика хьехаре дахчахьана. Иштта йолу хӀусаме вай дай вовшах беттар бац. Вайна гӀо вай дай ясана хӀусамаш вовшах ца беттар. Валвалча хьошалгӀа чу а воьдуш, иштта гергарло лелош лелла. Но хӀанз зама хийца ма еллий. ХӀанз вай дуьне мел даьржина, вай вовшийн чу а оьхуш лела хан дӀаяьлла, ялхара чу а оьхуш, дика а, вон а лелош, юккъе рузбан маьждиг а долуш, хьан араваьлларг дика а, вон а хилар хьала а оьхуш, тхан дас дуьйцура, Ачалкхера ваша вон дара аьлча, Николай Ӏедал тӀедаллалц цхьа кхалсагийгара цхьа сигаьркан баьлча шовкъ бен Ӏа вор волу Ачалкхера. Вай вежарий, бахьанаш, Сурхотара, Мухатара цхьа сигаьркан ма-баьлле хьалабаьхкира де вежарий, ялхара Ӏий Ӏийна Ӏабахар а волу. Иштта ма и гергарлонаш ховш дацара кхо тховше, дийцарах а, аларах а, нахана юкъа лелаш долу Ӏилман, со слов боху цунах, документов нет. Со слов йохург аса передавать дина хӀуманаш ду уьш. Цу чу кхетташ, кху чу болуш бу. Кху Ӏалашвира цу чу вовшах кхетча, цу чу хьахдинарг хӀун дара, юха керла даха ду суна. Хьажал, моллагӀа а бусалба стаг юкъа дара, эггара хьалха маьждиг ду. Маьждиг дӀадаьлча, хи ду. Маьждиг дӀадаьлча, хи хӀун ду? ЦӀанван хи деза, мала а хи деза, сискал ца хилча, хи ца мелча стаг ваха ца веха. И хи дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьо эш йолу меттиге, вовшах кхетта меттиге. И кхо хӀума мара вай юкъара дац. Маьждиг, хи, цхьа тховкӀелой, марзо и. Оцу кхаанний и ваха некъ беза хьуна. Аса цхьана хӀуьтту а хилча, и кхо хӀума тӀаьхьа хьал ца даккха, оцу тӀе ваха некъ ца хилча. ТӀаккха оцу хьалхара вовшах кхетча хьахийра, хан кхетта. Оцу некъан хьокъе вовшах кхетар ду вай. ХӀун дан лу вай? Вай кхулахь, вай таронца ахча вовшах а тоьхна, иштта цхьа шарам бен бу вай, хьаладахалла. И ойла йина арадевлира. ТӀаккха дуккха а хӀуманах кхеташ, Ӏедал балха лелла вежарий бара вайн юкъахь. Цара, делахь, Ӏедало цхьа гӀо дича гӀуллакх дацара те шуна аьлла. Цхьана шина шарахь иштта и ухуш, хетташ, Ингуш-автодоре, Чечен-автодоре, массо а метте волу чекх а девлла, хӀинца цхьа ши де даьлча хьалавехаш волу Умхаев, Facebook чу волу, хьайга суна и къамел. Иштта хьахдина, оцу махка дара аьтто а боцуш, дохкуш, тхан дай мохк бара аса аьлла, оцу цхьа хаза къамел хьахийра цу чу, цига карийна, хьехаш олу цунах, вайна маттахь. ГӀазкхаша пещераш олу, пещерный захороненеш карийна, аьлла дацара йолуш ерг уьш, мехкана а хьахош. Цига цхьа спелеологаш бахана, уьш исследовать дина, иштта цхьа цунах цхьа беркат Дала мега вайна аьлла, кхунна хьахдича, иштта тхуна йолуш мера хьалабахана некъ баккха аьлча, кху кхаъ баьккхира. Хьо Мухьаммад некъ боккхуш ма го, хьо муха боккхуш го? Вай, я исти ваьлла, Хезар ву, я ши нахост ву. Ва Хезарца хьалха а ваьлла. И хӀума тӀе а даьхьна, Ӏедална. Тхо цхьаьна дийца а дийцина, вукхеран цӀераш кхара шаьш йохург ю, хӀунда аьлча соьга бакъо яьккхина яц, цӀера яккха сайга хьа аьлла, наха дийца гӀуллакх дац. Цхьана саго иза тӀе а лаьцна, тӀе а даьхьна. И некъ хьан чекхбаккха, ГаланчӀожа волу хьал, баьккхина болчара, хьан сехьа боккху, мичахь муха боккху, говзачу стагана некъан тӀевиллачунна юкъахь ду. ШолгӀачу дийнахь ас Хезаре телефон туьйхира. Хьалха вогӀур ву аьлла, хила барт а барт а, Хезар бакъ дуй иза? Дера бакъ ма ду, и кхаъ болуш ма бу. Баьхьана ши массара а лелийна къахьоьгуш. Со тахана оцу кхуьнца а, кхуьнан накъостах беркат а даьлла, баьхьанера а хӀоттийна. Деш верг АллахӀ ву, иза вай шеко яц. АллахӀана ца лайча хӀума болуш дац, но сагах баьхьана хӀутту. Цунах баьхьана хӀутту, мархи бутт чекхбаьлча вайна хьал чекхбаккха аьлла хьаьжа. Амма цу буха цхьа хӀума а ду. Вай вовшах кхетале гӀалита Мержой баьхкинера. ХӀокху ГӀалгӀай махкара. Мержой хьалхе лелош берш, церан съезд олуш болу гуламе хьалхе лелош. Хьайхарош тӀе а баьхкина, оха Абарзе хьан волу аьлла хьакхайкхина, цу чу ваьшах кхетара. Тхо оцу некъан чӀогӀа саготта ду йохуш бара. Тхо оцу даймахка даха йиш йоцуш, каш тӀе дахана, мел дӀабала йиш йоцуш. Марзонан цига даха, кхин гӀуллакхана тахана оха аренцара стаг лакха ваха, карадод долуш вац, шера ца а хала лелаш болу, басах лела, басах гӀоьртинчун мара хӀокху дац, когшершинчул тӀаьхьа дӀа. Вай шера чу а хала лела кху аразахь. Иза аьлла хьахийначул тӀаьхьа цара элира, шайн хӀун хуьлу хьажаш аьлла. Аса элира, тхо марха деш вовшах кхийттар ду шуна. Ялхарой хилла болу сацам хьахоуьйтур бу шуна. Юха мержой хӀинца хабар хьадайтар, шу хӀун хилар аьлла. ТӀаккха цу гӀуллакхана хьалха бевлла болу кхаьрга ца хаьттича, цаьрга жоп дала а ца лууш, Ӏад Ӏийра со, хӀунда аьлча тахана вайна вошалла а еш, Ӏедал а ду, Ӏедал векалш а бу. Тахана вайн цунах чӀогӀа аьтто хилла. Иштта хилла ду аса, хӀунда аьлча дехьа-сехьа саго вайн, вай муха ду хӀунда аьлча, саго шега цхьа хӀума аьлча, иза дицло я шегара цхьа шиъ тӀе а тухий дӀахьо, кхаа-виъ йолу дегӀ даьлча, иттане кхаьчча, доладелларг дайна хуьлу. ИтталгӀачунна тӀе кхаьчча, дӀо бухара дан тӀегал даьлла къамел хуьлу. Цундела хадийна къамел хилийта йо аса тахана, Оцу гӀуллакхана хьалха а вай, и аьтту а бина, меллаша ерш вай вежарий бу. ТӀаккха масала аьлла, хӀинца кхуьш хьалха хӀорш а кхаьрга хьахийна а дац аса. Масала аьлла, ойла йо аса, хьалха хьайхарой бу, мержой бу. Са а гатдеш, бехаш. Делахь ялхара хьал некъ хьалабаьккхича, цигара тахана Google чу хьежаш ваьлла со, маса километр ю. Алкамара хьал ялхарий, ГаланчӀожара хьал ялхарий, мел ю хьоьжуш. Йоккха меттиг яц иза цига. 20, 20, да. 20, 20. Цигара ялх гӀалгӀай дукха олуш йолу ЦӀечу Аьхкечуьра хьал тӀеваьлла 6 километр дӀаяьккхича, 18 мара яц иза. ХӀокху сехьара дозанга. ТӀаккха оцу гӀалгӀайн территори тӀера Алкамар, хьал вехаш волу Мухьаммад хьалхашка а ваьлла, гӀаш хьалавахана кхуьуш. Дукъ тӀе хьал тӀе а ваьлла, Ӏа чу ца воссина. Цига шен аренде хьа а эцна, шен Ӏедал бакъонца, шен хьуьн хьокхуш саг ву. Лаьтташ хеза возуш йолуш. И хьуьн муха йогӀанча, оха суьйлалла лекха ю и дешкаш. ГӀа дуккъал хьалакхочуш. ХӀинца дӀа ойла елаш, оццул йолу дешка тракторан тӀаьхьа тесча, цо некъан хӀун деза? Харш ду 30-40 сантиметр. Хьо цига УАЗик яхийта вуьйцуш, белкъа йиттош кӀелара. Колея метта яла везаш. ТӀаккха Ӏедал низам хӀун ду? Хьаэцций и хьуьн? Хьаэцций хьуьн? Хьан хьуьн хьаэцча, хьо хьайн некъ баккха безаш ву, хьуьнан юкъа волу хьал. Общественный некъ тӀе волу хьал. Хьуьн такхо бакъо яц. Иза штраф ю, нарушение закона ю, прокуратура тӀехь йолу, Минприроды тӀехь йолу. Ну, тахана бу иштта гӀо, иштта лелаш. Хиллачул тӀаьхьа царна Ӏедало предъявить дина, хьуьн араяьккхиний аша? Восстановить дорогу в первоначальном виде, иза ду закон. Ну, тахана хьала а дахана, и некъ метта оттабе вай яхча, вайнах бовда ма бовда, хьан хӀун гӀуллакх ду? ТӀаккха тӀаьхьа тӀе эггара ледара дара, ялхо айкха болу боху некъ, иза ма гой вайн. ТӀаккха и къамел ца дезаш, иза шен некъ лелочо ша дола дер ду аьлла, Ӏад Ӏийна, цига вай хьалагӀоьртича, хьуьнех некъ баккхар ма хӀума, некъа хьовла хӀун ду? Некъ хьалабаьккхиний, некъан тӀевиллина саг хила веза, некъан дола деш саг хила веза, боху ца бойтуш. Оцу некъана дола деш цу агӀор хьан цхьа саг вац. Иза хӀаллакбеш лаьтташ. 6 километр дукъа хьалий, дукъа чуй. Дола деш Ӏедал Минавтодор Ингушетии даллалца цига дӀагӀорта дан хӀума дац. Эрний ахча дохкар, эрний сингаттам бан бац. Минавтодор Ингушетии шайга ахча даттар официально письмо хьадайтина. Иза шуна массарна а гина ду, связи чу болчарна. ТӀаккха хӀинца дӀа чекхволу оцу, хӀунда аьлча вай дола ма-дарра, оцу кхаа хӀуманна тӀе бан некъ беза. Некъ ца доцца аьлча, вайн дуьйцуш хаза дорога — это жизнь. Некъ беций цхьа а дац, дайна ду массанхьа. ХӀинца оцу мержошка вай барт хилар дӀа а ду-кх вай. Ну, тахана вай ялхара чу а дахана цига соций, цул тӀаьхьа дӀаберг, цига леллачарна, оцу тӀулга некъ бу аса. Иштта Ӏа доьзна жа хӀама дӀа а яьккхина, хьан цӀан бича хьан оцу ЦӀечу Аьхке Ӏа чу восса, цига грунтовый хӀама яц, цхьа холодильник волуш, цхьа меттиг ю цига таьӀна. Шийла йолуш, кхотта гуллуш, цхьа шовда Ӏа доьду меттиг ю. Цига волу Ӏа цӀан бина вай ЦӀечу Аьхке Ӏа чу доьссина цига бахьа а баьхьна, шен баха дӀабоьхча, вай дайшкара хилла доза ду аса. И шен баха дӀабоьхча, тӀаккха вай вежарий долуш дӀа тӀедахана хуьлу. Вежарий долуш дӀа тӀе. ХӀама аьлла, вай цига тӀе ца доьлхахь, делахь тхо дӀатесар кхара. Ткъа дӀатесча вежарш хӀун до? Хьанна тӀегӀорта ма везий, ваша дӀатесча, лулахо волчу вуьту букъ тоха. Ткъа лулахо волчу букъ тоха ваша. ТӀаккха кхана, аша тхуна накъосталла ца дира, шу дӀа а къаьстина, ялхара шайн некъ биллина Ӏад Ӏийра аьлча, мержош, хьайхарош, цаьрга вай ала хӀама иштта дий? Соьга хаьттича, вай аьтту хулехь, вайн тахана Ӏедал реза хулехь, хьал тӀедоьлча, ткъа жимма дахана, Ӏа чу а дахана, и хӀама дӀанисдича, массарна а мерза хургдолу хӀама дара. Иза цхьаъ ду. ХӀинца цу тӀе гӀолах хатта хӀама далехь хьан хоттадо аша, ца кхеташ, я ца хезаш, я дешца? Хьадийца? Цу агӀор Ӏа ма яххьара, мержой, хьайхарой, гӀалгӀай маттахь дуккха вежарий ма буй. Бу де. Тахана вай хозо бан, вай уллехь бу, атта бу, дика бу. Царна а цига ван тӀехь возможность хилча хила, и возможность вайца реза вай дӀахайта иза. Реза, дӀахайта деза, дӀаала деза. Но некъан дола деш саг ца хилча, баккха а баьккхина, хӀаллакбайта некъ а, Ӏедал ма деций тахана. Ӏедал йоху, Ӏедал ахча вай тахана дӀаделлар ду. Налог дӀаелча Ӏедалга ахча ца делла дац. Вай мехкара гуладина долу ахча дӀа а даьхна, дӀакхоссийта йиш ма яций вай. ДӀакхоьссича, цхьана гӀолехь долу ма ду иза, тайпа. Цига дахча, и хьуьн ара яллалц цунах некъ хӀума бац. Ва, цунах баьхча, иштта хьал бу цига. А дӀа вай барт хилларг дӀа а ду цара. Некъ хуьлийла. Иштта цу юкъе цхьа Ӏаларда хила ма ца Ӏа, кхин а вайн юкъе хила ма тара ван, рицкъе хьийзана а, таро йолуш а, гӀуллакх дан йиш йолуш а, вайна бовзуш, вайн гергара. ТӀаккха иштта и нах а тидаме а лоцуш, Ӏедалан программа, шен программа ю, массо а хӀума дина уьш а ца бовлу, хӀунда аьлча республике дуккха а ду белхаш дан дезаш. ТӀаккха дагош чу, аша ма-аллара, шен ницкъ болчо, шен таро йолчо, гӀуллакхана накъосталла дечу, цунна рицкъ, сагӀа хир дара цунна, цо лелочун сагӀа хир дара цунна. ТӀаккха вай массеран ма бу гергара нах, вайна ма хаьа, хьенан хӀун дан йиш ю, цига Москве Агаев ву, хьажал, цо бина болуш болу, мел дукха болх бина цо республике. ХӀинца Семашкара маьждиг дӀаделла, Первомайский маьждиг дӀаделла, цо де дайтина. Аргун-Сити йира, Урус-Мартане на 200 миллионов спорткомплекс йира. Хьажал, цо рицкъ ца дезаш ма вацара иза. Шен дезашехь ма ло цо, Делан дуьхьа. Иштта рицкъ хьоьжуш волу стаг ву, гӀуллакхана накъосталла дарехь. Цо рицкъ довр дац, цунна сагӀа хир дара цо. Вай массеран а ма бу гергара нах, вай тароне хьаьжжина, поддержка а еш, дешаца, вот, ахчанца, иштта вай дӀадахча, гӀуллакх хир дара вай, ламанаш оседлать дар дара. Эхь доьлху, ялхара доьлху. Со мичахь кхаьчча, со цӀа ву аьлла хета суна. Сайн даймохк бу аьлла хета. Даймохк бу. Со Ростов валахь, мичча со кхаьчча, сайн даймохк, суна хийла ца хета и мохк. ТӀаккха и сан дог ойла йолу дела, сан Дала, сан дог ца доккху, дӀагӀертар ву аса тӀехь. Вай хӀинца и таронаш долу нах. И некъ Гихтари, Ӏарби, и Нашхави, и меттиг дина, и Делан шен дуьхьа, и некъ боккхуш бу-кх ша аьлла, дӀавахча, цуьнан доттагӀчун, хӀинца тхан накъост ву, и Шамсудин Якубов, Пешхо, чӀогӀа таро йолуш кӀант ву иза. Шен кӀантана зуда ялийча, ахь дукха гулбелла, ша верг а йоккху, Галанчожское районе ву Пешхо, эхь, ялхарой, маьржой, нашхой, кхиберш, кхиберш. ХӀей нах, хьадаьлла. Со Делан шен дуьхьа, наша некъ баккха бохуш, кхечу хӀума Галанчожа дегӀавала дагахь ву шу. И наша хьалавеш болу некъ, Пешхойш, Нашхойш, Галайш, Ялхаройш, массарна оьшуш бу шуна, шу Галанчожский районе хьагӀоьрта. Дакъа лаьцна, туучун дакъа лаьцна меттиг бу шуна. Ши хӀума йоьхуш вац шуна со, кхин тӀаьхьа, ахь аьлла, оха дакъа оцу ма дара бохуш долу ала шуна дош ца хилийта боху шуна ша. Ну, дакъа лаьцна, туучун дакъа лаьцна меттиг бу шуна. Дика. И Пешхо велира цхьаъ, Якубов Шамсудин. Цо дакъа лаьцна нийсса ахь лоцучуьра. 100 миллион доккху ваша пополам хьуна. Кхин болчара, Гихтара цхьа Нашхо вара, сагӀа де веана бохуш, къамелаш дара хьахийча. Иза цхьа декъаза хӀумаш бу вай, ца кхеташ берш бу вай цу хӀуманна. Но иштта и дог ойла а йолуш, нийса новкъахь берш, алсам мел болу Дала мукъалахь, Дала аьтту бийр бу.